tahun baru di negeri tanpa suara. Karya Helvi Tiana Rosa. Tahun baru tersongkur, menangis di depan pintu rumahku. Wajahnya memar, dihajar petasan dan prasangka. Dicekoki berseloki-seloki resolusi pasti. Bibirnya pucat tertutup rapat. Dari matanya yang nyaris buta, berjatuhan kata. Manusia, demokrasi, keadilan telah diculik dari almanakku. Tapi kata jadi apa tanpa nurani dan suara? Sementara geran-geran kekuasaan meluapkan drama-drama tanpa logika. Telah bertahun lalu, kata-kata tak lagi gemuruh. Dibantai dan dibungkam. Orang-orang menyeret mayatnya pagi bersama kisah-kisah serta puisi yang bergelimpangan dan membosok di kerongkonganmu.